Fox, Fox vieni qua, vieni qua che ti devo schiacciare, vieni qua, vieni qua, vieni, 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 vieni qua, vai a dare un ubas, vieni qua, vieni qua, Fox, Fox, E come sei bello E come sei bellino Bellino, bellino, bellino Bello, bello Paciocconese, paciocconese Vuoi legare la fotocamera? No eh Stardo Dai, dai, adesso ti lascio Vai dal tuo padrone, dai Ciao